Hai teman-teman, hari ini sangat panas sekali ya. Kapan pekerjaan kita selesai ya? Sebentar lagi, ini juga akan selesai. Nyit, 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 nyit. Tidak, pasirnya jatuh. Ternyata memang hari ini sangat panas sekali. Aku pun sudah letih sekarang. Aku akan bertemu bus besar untuk menyelesaikan pekerjaan ini. Apakah kita siang ini harus ke pantai? Boleh juga, ide yang bagus itu. Nyit, nyit. Oke, oke baiklah. Setelah ini kita akan pergi ke pantai ya, untuk menghabiskan waktu musim panas. Oke.